Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъдадон студийы Гӕбӕраты Ирина. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кусынц нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Присвоение почетного звания заслуженного деятеля народа Республики Южная Осетия. Парламенты сӕрдары хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕнис Мамиты Инал, цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд парламенты радон сессийы. Избранием на этот почетный пост является следствием его плодотворной деятельности на ответственных государственных должностях. Дыууӕ бӕстӕтӕ нымайдзысты кӕрӕдзи ахуырад ӕмӕ квалификацитӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырӕдты министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Егъау сӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. Президент Тыбылты Леониды барамындмӕ гӕсгӕ абон паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты нӕ паддзахады хицӕн къабӕзты хуыздӕр кусджытӕ. Цытджын церемонийы уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Паддзахад Аланийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта, 5 азы дӕргъы нӕ паддзахадиуӕгады размӕцыды ӕмӕ сырӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, ахӕм адӕймӕгты. Хорзӕхджын ӕрцыдысты адӕмон хӕдзарады хицӕн къабӕзты кусджытӕ, уыдон нымӕцы ахуырады, цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Уалыты Розайӕн. Цалдӕр ахуыргӕнӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ зонады сгуыхт архайӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон университеты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кафедрӕйы профессор. Уважаемый Леонид Харитонович, позвольте поблагодарить вас за присвоение почетного звания заслуженного деятеля науки Республики Южная Осетия. Большой коллектив Юго-Осетинского государственного университета живет в ожидании юбилея университета, который торжественно будет отмечаться осенью. И на ученом совете, на последнем, на котором вы были у нас, вы сказали, что мы будем отмечать его в новом комплексе. И хочу выразить вам большую благодарность за ту поддержку и внимание, которую вы всегда оказывали коллективу университета. И мы очень хорошо понимаем, что при вашей поддержке, при вашем активном участии университет был начат, строительство университета было начато на его историческом месте. И под вашим контролем активно идет строительство, и ожидается и завершение строительства. И мы знаем, что вы всегда будете одним из самых почетных гостей и на торжествах по случаю юбилея, и дальше в работе, и на всех мероприятиях коллектива университета. Спасибо. Хорзӕхтӕ райстой ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады, хъӕууон хӕдзарады, культурӕйы, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Хӕлардзинады орденӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Санахъоты Игорь. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Ног ӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийы парламенты сӕрдары бынатӕй ссӕрибар кӕнын. Ацы фарст ссис сӕйрагдӕр абоны парламенты сессийы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ раарфӕ кодтой Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ йын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ ног бӕрнон бынаты. Сессийы ма боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ ӕрмӕг. Парламенты сессийы боны фӕткы фыццаг фарст уыд ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутат Бибылты Анатолийы парламенты сӕрдарӕй сӕрибар кӕныны фӕдыл республикӕйы президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Мандатон къамисы сӕрдар Бекъойты Геннадий республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны номӕй арфӕ ракодта ног сӕвзӕрст президент Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ банысан кодта, парти сӕрыстыр кӕй у йӕ лидерӕй. Избранием на этот почетный пост является следствием его плодотворной деятельности на ответственных государственных должностях. А народ признал ваши заслуги и сделал свой выбор. Безусловно, в первую очередь, это ваша личная заслуга. Это и заслуга партии «Единая Осетия», так как все мы четко и последовательно двигались в правильном направлении, и каждый из нас внес свой вклад в общее дело. В конечном итоге это наша общая победа. Победа народа Республики Южная Осетия. Все мы желаем вам, Анатолий Ильич, успехов на самом высоком государственном посту, а народу Республики Южная Осетия процветания. Бекъойты Геннадий бакаст парламенты уагӕвӕрд депутат Бибылты Анатолийы парламенты сӕрдарӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Стӕй фарст рахаст ӕрцыд хъӕлӕс кӕнынмӕ ӕмӕ ист ӕрцыд ӕмхъӕлӕсӕй. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ парламенты сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕнис парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Мамиты Инал. Дыккаг фарст та уыд ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутат Бибылты Анатолийы ӕмгъуыдӕй раздӕр йӕ депутатон хӕстӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Парламенты депутаттӕ ацы фарстыл дӕр сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Сӕрибар депутаты мандат партион номхыгъдмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд цӕуы Иугонд Ирыстоны минӕвар Тедеты Ноннайӕн. Уый иумиаг хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн ссис парламенты депутат. Ног сывзӕрст республикӕйы президент Бибылты Анатолий загъта, зӕгъгӕ, бузныг у йӕ хъысмӕтӕй, парламенты ныры депутаттимӕ йын кусыны фадат кӕй уыд, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ уырны, закъондӕттӕг органы куыст дарддӕр дӕр кӕй уыдзӕн ӕнтыстджын. Все свои силы, будучи на посту президента Республики Южная Осетия, направлю на то, чтобы взаимодействие всех ветвей власти, оно перешло на новый уровень, чтобы был новый импульс взаимоотношений, взаимопонимания, взаимодействия. И уверен и убежден, что в ближайшее время оно даст плоды. Плоды плотной работы, плоды того, что эффективность работы повысится и парламента, и исполнительной власти, и судебной системы в том числе, конечно же. Я благодарен всем абсолютно. Как бы там ни было, те споры, рабочие, подчеркиваю, споры, которые были и между политическими партиями, между депутатами, они носили абсолютно рабочий характер. Конечно же, могу сказать, что во время встреч с избирателями были нарекания к депутатам в плане того, что многие жители районов города, сел, республики не знают, кто их депутат. Я уверен, что мы это форсируем и уверен и убежден, что народ Республики Южная Осетия будет абсолютно доволен работой парламента Республики Южная Осетия, будет доволен работой президента, правительства и судебной ветви власти. Нам предстоит очень многое сделать. Те слова, декларированные, которые есть постоянно у всех политиков абсолютно, по консолидации общества, по повышению уровня жизни людей, народа Республики Южная Осетия, по устойчивому развитию республики, экономики республики, общества и человека в частности, они будут сделаны. Парламенты аппарат, депутаттӕ ӕмӕ закъондӕттӕг органы чи кусы, уыдон се ппӕт дӕр арфӕ ракодтой Бибылты Анатолийӕн, ӕвзӕрстыты кӕй фӕуӕлахиз, уый тыххӕй. Бакодтой йын зӕрдылдарӕн лӕвар ӕмӕ йын загътой ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ дарддӕры куысты. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй знон Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл Цхинвалы районы Арцеуы хъӕумӕ ввахс паддзахадон арӕны режим фехалыны тыххӕй урӕд ӕрцыдысты Гуырдзыстоны ӕртӕ ӕмбӕстаджы. Бабунашвили Отары фырт Георгий, Сресели Владимиры фырт Реваз ӕмӕ Болаташвили Тариелы фырт Леван. Ивар бафидыны фӕстӕ уыдон ӕрвыст ӕрцыдысты республикӕйӕ ӕддӕмӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нырӕй фӕстӕмӕ дыууӕ бӕстӕтӕ нымайдзысты кӕрӕдзийы ахуырад ӕмӕ квалификацитӕ. Ацы бонты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырӕдты министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Уый фӕстиуӕгӕн ахуырады документтӕ нымад цӕудзысты ӕмӕ сын уыдзӕн дыууӕ паддзахадты территоритыл дӕр ӕмхуызон тых. Нӕ республикӕйы ахуырады министр Гасситы Натали ма Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты хӕд райста конференцийы куысты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерасса. Ахуырады Мӕскуыйаг ӕхсӕнадӕмон салоны бафыст ӕрцыд бадзырд, кӕцыйыл сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны ахуырады министр Гасситы Натали ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырады министр Ольга Васильева. Ацы бадзырды фӕстиуӕгӕн ахуырады документтӕ нымад цӕудзысты ӕмӕ сын ӕмхуызонты хуызӕн дыууӕ паддзахадты территоритыл дӕр. Оно регулирует взаимное признание образования и или квалификаций, полученных в образовательных и научных организациях как Российской Федерации, так и Республики Южная Осетия. Здесь прописывается основное общее образование, среднее общее образование, среднепрофессиональное образование, высшее образование, полученные в Российской Федерации и на территории Республики Южная Осетия, которые признаются соответствующими и дают право их обладателям на продолжение обучения высшего образования или среднего профессионального образования в государствах сторон. И, конечно же, дают право их обладателям для осуществления своей профессиональной деятельности в соответствии с полученным образованием и законодательством каждого из государств сторон. Высшее образование, об этом хочется сказать подробнее, потому что, вы знаете, у нас специалитет в нашем высшем учебном заведении. В Российской Федерации в основном это бакалавриат и магистратура. Наше соглашение прописывает все формы обучения. Документыл лӕмбынӕг куыст цыдис афӕдзы дӕргъы. Паддзахадон университет, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы министрадтимӕ иумӕ, уымӕн ӕмӕ ацы къабазы сконды сты ахуырадон уагдӕттӕ. Ацы хъуыддаджы стыр куыст бакодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ Мӕскуымӕ ахуырады министримӕ иумӕ ацыд министрады уынаффӕгӕнӕг Темина Казахова дӕр. Важной является статья 8 документа об образовании и квалификации, полученной на территории государств одной из сторон, а также их нотариально заверенные копии и переводы принимаются для реализации настоящего соглашения на территории государств без какого-либо дополнительного удостоверения их действительности, без легализации или иного специального удостоверения. Документ бафыст ӕрцыд дӕргъвӕтин ӕмгъуыдмӕ. Ахсджиаг у ӕмӕ дыууӕ паддзахады дӕр нымад кӕй цӕудзысты ахуырады документтӕ. Ахуыры рӕстӕг каст цы ахуырадон уагдон фесты, уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Мы хотим выразить слова благодарности всем, кто работал над данным документом, слова благодарности нашему правительству, которое нас активно поддержало, потому что это одно из главных направлений в нашей деятельности, президента нашей республики. Ахуырады Мӕскуыйаг ӕхсӕнадӕмон салоны ахуырады министр Гасситы Натали хайад райста ЮНЕСКО-йы министрады форумы. Конференцийы темӕ уыд ахуырад куыд эффективон политикӕйы бындур радикализм ӕмӕ тыхмӕ идеяты ныхмӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды ныхмӕлӕуд. Йӕ раныхасы уый ӕрдзырдта фӕсивӕды монон хъомылады ахуыргӕнджыты куысты ролы фӕдыл. Гасситы Наталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ доклад ӕмӕ цы хъомылады методы фӕдыл ӕрдзырдта, уыдоны стыр цымыдис сывзӕрын кодтой йӕ коллегӕтӕм ӕмӕ конференцийы фӕстӕ ӕрдзырдтой сӕ хъуыдытыл. В завершении форума нескольких министров образования и науки наградили памятными медалями. Конечно, была полная неожиданность, что одна из медалей сегодня в Южной Осетии. Йӕ балцы фӕлгӕтты ахуырады министр бабӕрӕг кодта ног ӕмӕ нырыккон ӕмвӕзадыл ахуырадон уагдӕттӕ. Уыдон сты баиугонд сывӕллӕтты цӕхӕрадон ӕмӕ скъола, цыран сывӕллӕттӕн ахуырӕн арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд уавӕртӕ. Гасситы Наталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд ацы хъуыддаг зынаргъ лӕууы, уӕддӕр дзы бирӕ цӕвиттонтӕ райсӕн ис нӕ сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты ӕмӕ скъолаты куыстӕн. Коцты Зӕринӕ, Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагимы барамындмӕ гӕсгӕ Цхинвалы ӕфсӕддон гарнизоны службӕгӕнджытӕ ӕрывнӕлдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 72 азы цы хӕсты цытӕн сӕхи ӕфсӕддон парадмӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Репетицийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абонӕй фӕстӕмӕ репетицитӕ уагъд цӕудзысты Хуссар Ирыстоны уӕвӕг Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы плацыл. Репетициты рӕстӕджы сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы парадон расчеты, тырысахӕссӕг къорды ӕмӕ кады хъарагъулы сӕрмагонд сконды ӕмхуызон архайдмӕ, цытджын маршӕй рацӕуӕны ӕмӕ парады ӕндӕр элементтӕм. Ам архайынц Цхинвалы гарнизон ӕфсады парадон хӕйттӕ, мидхъуыддӕгты министрады, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы, уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнады министрады цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйттӕ. Ӕнӕхӕстон техникӕ Уӕлахизы парады генералон репетици уагъд ӕрцӕудзӕн 25 апрелы, ӕфсӕддон техникӕимӕ та 4 ӕмӕ 6 майы. Тренировкӕтӕн дӕр ӕмӕ парадӕн дӕр музыкӕ ӕххӕст кӕндзӕн цыппӕрӕм гвардион ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддон оркестр. Афтӕ ма нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрад парад уадзыны ӕмӕ тренировкӕты рӕстӕджы сорганизаци кодта медицинон ифтонгад дӕр. Тыбылты Эльвира, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Абоны цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ историон бынӕттӕ хъахъхъӕныны ӕхсӕнадӕмон бон ӕмӕ йӕ нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны дӕр, кӕцыйы культурон ӕмӕ историон бынтӕ сты рагон ӕмӕ уникалон. Махмӕ ис 1200-йӕ фылдӕр цыртдзӕвӕнтӕ, историон ӕмӕ культурон бынӕттӕ. Историон цыртдзӕвӕнтӕй бирӕтӕ сты сыгъдӕг бынӕттӕ, дзуӕрттӕ ӕмӕ сын уымӕ гӕсгӕ махмӕ ис стыр нысаниуӕг. Цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ историон бынӕттӕ хъахъхъӕныны боны фӕлгӕтты Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд конференци культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл. Раныхасгӕнджытӕ банысан кодтой, цыртдзӕвӕнты кӕй хъӕуы хъахъхъӕнын ӕмӕ сӕндидзын кӕнын, цӕмӕй бынтон ма ныпырх уой. Не только историко-архитектурные сооружения называются памятниками истории. Есть еще и ландшафтные памятники, которые тоже есть в изобилии на территории Осетии, Южной, Северной. Есть топонимические памятники. Ну, много, много чего есть. К сожалению, это уходящая натура, и с каждым годом, с каждым поколением ее все меньше и меньше. На сегодня уже только помнят, как называются те или иные места, какие легенды с ними связаны. Наша задача, наверное, попытаться сохранить это наследие. Это на самом деле очень важно, потому что через восприятие истории своей страны у людей формируется восприятие своей Родины, связи со своей Родиной. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Не мзӕххон теннисисткӕ Джиголаты Алана хайад райста Цӕгат Кавказы федералон зылды первенствойы. Спортсменкӕйы тренер Джиоты Миряны ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон Аланӕн уыдысты йӕ фыццаг официалон ерыстӕ ӕмӕ сӕ равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй Алана ссис Цӕгат Кавказы хуыздӕр теннисисткӕтӕй сӕ иу ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыд сӕрмагонд приз ӕмӕ грамотӕйӕ. Джиголаты Алана у Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинаг. Уый тренировкӕ кӕны горӕты спортивон скъолайы ӕмӕ йӕ тренер куыд банысан кодта, афтӕмӕй у перспективон теннисисткӕ. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, рауардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕн уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алывӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.